le suafa o Yesu tato te maua ile wha amalo longa mai le atua. Amene. Hallelujah. Swafa fo yo Yesu. Lewa tato o mai ai le nei tai au. Tato te o mai le loto e tasi. O le tino e tasi. O le mafau e tasi. Ia vi ia le atua. Amene. A tato o mai le nei tai au. O le wala aua le atua mo I tato. Tato te tapua I atua ia te ia ma le loto mama. Ma le loto fo. O le loto fa maoni. Tato te vivi ia tua I le atua. I le suafo Yesu. Amen.
Hallelujah. Pele tusia salamo mata upe sfulu maleiva na maanai alfai upu mua le whangata alfai upu e wha. Au se wha maalosi mo tātou le nei tai au. E ui lavo wha manuia mai le atua i le tele o upu matango fie tātou te wha o ngaina. E wha matala i le lei ma le matango fie o le atua. Ai lena o upu e vi i ai le atua. O le loto wha maoni e te whaitau langa i lo loto mama i lo loto le le loto wha maoni o ngā luenga foi e whai mai le asonga fua i le aso toa nai o mei e vi ia i le atua e wha ngāta tō upu matangofie a ia i loa mai e le atua lo loto e te tapua e ia i hamene wha taile pui pui ngau le atua wha taile wha malo longa o le atua le wa tātou tō e o mai e le nei tai au maola ia wha manuia le atua e lo tapua inga le nei tai au le swafo Yesu. Amen. Watala
Hallelujah. Hallelujah. O e fia nei tai au. O tātou feilo ai le alofa ma le anga le leo le atua. Ia vi ia le ali tu e vatu leo sau pati whaafitai. Vatu sau pati whaafitai. Su e mai lava le mea e te iloa e. Sa o loto ai lau vi inga i le atua. Amene. Tele lava tatu no foa ia i luma. Ai sau so ma i luma. Ai tu ulpito i tua e o mai i ai si vaenga lai whaianga. Ai tu ai mai. Whaafitai le alofa tu noa o le atua e mau ai le tatu wawa noa. E uia i tatu whaianga. Ia vi ia le ali. Ngā le amataina tatu vi inga. Tele anistala pe amata tatu. Pe uma tatu vi inga. O iai lava se mea o whaamamafa pe le atua i lo uloto. O se fe au mo le LEM. Tātou uma lava le whanau a le atua i le ngata ia tātou i nei. O e fo i olo mai moa mai nei tae au. Ia ma le LEM. Aua nei ngau lo tātou au nanga. Ia e mauti noa ma o mauti noa. E uma le falesalea. A tātou te whai ui le langi. Ia. E whai ai al tātou best. Langa tātou te o e whaasanga i le tupu. O Yesu. A whai lana e maasani e whaasanga ia Yesu i lalo i. Ia e te mauti noa fo i te whaasanga ia Yesu i leo lai whaavavau. Whai mai le tusi au e peru. Ona e whaulu tala mai Jesus, the great high priest. Na mai whai upes fulu ono le e peru e wha. O le mea lea, ia tātou whaalata lata atuai. Ma le wha maalosi, i le nofo a lii o le alofa tu noa. Ina ia alofa ina ai o i tātou. Ia maua ai fo i le alofa tu noa. E fe soa soani mai. Io na aso e te tau wai. Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. O te fia whaamalosi ilo tātou a inga nei tai au. I se mea na tautala i lava le atua ilo uloto last week. Whai mai o le whale whetā whai i le na whai e mose. E tolu o na vaenga. Whai mai o le outer court po i nā le whasi e le manu. Whamai a uma le mea whase le manu. O na o mai le mea sili o na paia. A uma le mea sili o na paia. O na e o mai le mea e sili o na paia. Na vai whape na le whale whata whaile na whaie. E mose. Me whaatonu ai e le atua. O le mea lai sili o le mea paia. Lai ai le laulau. Lai ai le areto. Ma le tuunga la mepa. A le mea sili o na paia. O lai ai le ato la au. Lai o na lunga le alofa tu le ato le no foa o le alofa tu no ai lunga le ato la au. Lai whaafsanga i ai ia ke rupi. O le tala le atua ia mose. O i nā mose tate fitala no ai. Tate fitaia i ai. I le mea sili o na paia. A o le mea paia. O i nai au nai fai taulanga. O le whaatusa leo le ata le tatou fale. O i o le mea paia. E te au nai i le atua. A o le mea sili o na paia. O le taimi na o e ama le atua.
Le tusi le na o faitauina atu. Ile e peru nai. E fa. Pai mai, ia tātou whaalata-lata atu i le alofa tū noa. Ma le whaamalosi. Lona winga, e le whaingo fiana e o le mea silio na paia. I le whenga tuai ina ua o mai le whalele na whau i Solomona. Pai mai e sās tangata ese o na o titonu. Na o le iutaia na o Israel po whanau. Ai whaafetai le atua. Ona o Yesu Keriso o le osi taulanga sili. Le ua mau ai lo tāwa noa. Tā te uru atu le mea sili o na paia. I le whenga tuai. O le mea sili o na paia. Na le tasi al tangata e whaina ulu iai. Na o le whai taulanga sili. A latu la le whai taulanga sili ma le toto le manu. E palapala, e oti ai o. Ai alu atu le whai taulanga sili ma le toto e paia. E ola. I le taimi lao Yesu le wa iai tatou. Whai mai na saelu ai na ai. Le mea sili o na paia. Mantua la le mea sili o na paia la iele atola au. O tu ato le pupuni. Whai mai na ulu ai Yesu. Malona lava toto. O ia o le whai taulanga silisili. Wa wha mamafa lava ele atua i le uloto le mea nei. Ina ia tātou maasani e ulu le mea sili o na paia. Awane e ngata i. E te sau ona o lau tofi. E te sau ona o lau au nanga. E te sau ona o le keusiano. A e au na whapena i le atua. Pe te tāpua i whapena i le atua. Ona o le keusiano o le ti akono o le whai te au. E tele io o le mea silo na paia. A whaila e tele io o le mea silo na paia. E te fo ia with nothing. Saula Yesu po le whai taulanga sili. E avatu whai taulanga e maasani le atua. Kako kele o. Ia Yesu. O le taimi la na le whenga inga tuai. Mea leo whai atu. A e sawa te tapua i le whale o le atua. Su ele mea te ilo e te o ailuma o le atua. Awe te tawhao mai tua. Awe te moe mai tua. Taua ina wa e o mai i. A ia tātou tu ua le mele nei. Mauti noa tātou umalava. Na e ulu i le mea sile na pa ia whai mai na le tasi al tangata e mwhai na ulu iai. Le no whai tau atu mua o mose. Na o mose a. O mai i. I au whai taulanga, mai na au whai taulanga silia. Se io o lava ia Yesu, na o Yesu ana whaina ulu ia ina. Yesu la lewa mawailo wa vanoa, wa ta wai tātou o whai taulanga. O tātou uma lava ona o Yesu, o whai taulanga, wa tanga tātou o na ulu atu, i le mea sili o na paia. Olo o iai le alofa tu noa o le atua na e sau masi avenga e te o olo i le mea silo na paia e te fo iwa e sa oloto. Na e sau mani mawhatianga po le ale mawhatianga na e sau ma oe awane e ngata le na foa lea. Ia e o i luma o le na foa o le alofa tu noa whai mai e te ulu iai ma le wha maalosi. Te le alu ma ave lau tina, ma ave lau whanau, ma ave lava lau to alua po ses. Na o e lava. E ui na to tele tātou i. A e ulu le mea sire na paia. Na o e lava. Na o e lava. Ia le ali sol wha maa losi le mo tātou le LEM. Ia e fo ia tumal nei fale. Na e whaasanga le lei i le whaitaulanga o Yesu. Na lua tala noa. Na e fusi a te ia. Amene. A o lai taimi whainga tau lau savalinga. O le alofa tu noa o le atua e tali ai lau manaonga. Bi ia le ali sol wha maalosi le LEM. Ia e wha lata tu le no fo le alofa tu noa ma le wha maalosi. Ina ia tali lau manao. Hallelujah.
ina ia siitia au avenga, ina ia whaamalosia lau loto. Nau, awana imalia lau loto I lau tofi, awana ingata lau manao, o oe ole keusiano. A ia e fo imale nei fale, wa e feiloa I le leima Yesu. Hallelujah, Jesus. Oro mama sikete yana mama. Oro mama sikete. Fai mai ole atola aulea. Laia itu la fono. Ile fenga inga fou. O oe ma ole atola au. Na ia ile upu ale atua I tonu ya te oe. Na ia ila na tula fono I tonu ya te oe. Ole upule na e whaamalosia lau vi ingal nei tae au. Hallelujah. O oe ole atola au ale atua. Hallelujah, Jesus. O oe ole whai taulanga ale atua. O si lau taulanga I lau atua nei tae au. Ia manongi, ia mu. E te alu male mea manongi o na luma. Aleluia. Aleluia. O le loto whaafitai. Hallelujah. O le loto oli oli. Koto.
Yes. Na o e lava malo watua. Hallelujah. O e o lana faita ulanga. Hallelujah. Yes, yes. Olo oyate o ele upu. Hallelujah. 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 Koto no mama. Koto toro makate de mama. Koto mama kite de
Yesu. Fafeta Yesu. Fafeta Yesu. Na lumal nei tai ao lo loto fafitai la foi so manaonga la se mai o fe ngai ma oe. Hallelujah Jesus, hallelujah. Fa maoni lava lo watua si ia tuai lo lima ia te ia. Hallelujah. Ma fa tua o le suafa leo Yesu e te malo loa e yes yes kotoro mama kitete hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. Tua. Hallelujah. Fafeta Yesu. Fafeta Yesu. Fafeta Yesu. Fafeta Yesu. Fafeta Yesu. Matua ile la fafeta ile watua. Hallelujah. Hallelujah. Katatara Koro mamana, koro mama siketere mama koya mamana. Hallelujah, hallelujah. Mato te ulu atu ile mesilio na paia. Ona ole toto Yesu Kristo. Hallelujah. Etetalia mato viinga, etetalia mato taulanga. Ina ua sila mai le toto lo walo. Hallelujah, hallelujah, Yesu. Yes, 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 yes. Hallelujah, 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 Jesus. Koro mama siketere mama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Fafeta Yesu. Fafetai lau fa malo longa lau fa nao. Fafetai, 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 fafetai Yesu. Fafetai Yesu. Fafetai Yesu. Hallelujah. Afayo e mai ete malo lo swafa Yesu. Afayo e mafatia ete sao loto suafa Yesu. Afayo e fano anoa ete oli suafa Yesu. Fafetai Yesu. Fafetai lau fa malo longa lau ekalesia. Ole suafa Yesu etineia i mai. Ole suafa Yesu etineia i saitianga. Ole suafo Yesu. Matou te saoloto ai e tapua i atu. Ilo matou watua e totas. Fafetai lau fa saolotonga i lau e kalesia. Fafetai lau upu. Matou te ilo ai oe. Fafetai lau toto e fa mamaina ai matou. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tau tala atula ia yona viinga. Tau atulo na faamaoni. Tau atulo na lelei. Hallelujah. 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 Yes. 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 Bibi ia tuailo watua. Tau lo na lelei. Tau lo na faamaoni. Hallelujah. Koro mama suketere mama. Koro mama kitere mama.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes. Au iai se upu whaamawhanawhana. Te alanga mai le suafo Yesu. Hallelujah. Koto to ya papa. Koto toro mama. Te. Hallelujah, yes. Thank you, Jesus. Glory, Jesus. To God be the glory. Yes, yes. Si atua yo lima, mai whaafitai atu ilo atua. Ele ai se tu sama oe lo mātou atua. Ele ai se tu sama oe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Na o oe, na o oe, na o oe lava. O oe le tupu moni, Yesu e na o oe. Hallelujah, Jesus. Whawhitai lava Yesu. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. E moni o lo soifua oe o le mele o lai I mātou. Whawhitai lau upu. Mātou te o pēr mai mātou I aso umolo mātou ola. Whaftai le awanoa mātou te tutua I luma mātou te whaitaulanga ia te oe. Whaftai le awanoa wa te talaina mo I mātou te ulu atu ai. I le mea sili o na paia. E ala I le toto Yesu Kariso. Watalia mātou taulanga, watalia mātou viinga, on o le toto lo walo. So se taimi mātou te ulu atu ai le mea sile na paia. E iloa I mātou I lau toto. O le tangata wa whaamamaina. O le tangata wa whaamangaloina. Whaafetai lo mātou atua e tasi lava le ala. Mātou te ui atu ai. O lo walo Yesu Kariso. O le mea le mātou te pepese I mātou whaape atu. Le ai se tasi atua e tu sama oe. Ele se tupu e tu sama oe. Wana o oe, wana o oe, wana o oe lava Yesu. O oe le tupu moni. Yesu e wana o oe. Thank you, Jesus. Whawhitai lava Yesu. Whawhitai Yesu.
Tutasi mai. Yes. Taitele lava Yesu ua matou fai malo atu I lou malo e whaavavau le mea le matou te oli ma fia ai awa o loo matou au auna I le malo e le malue ina o le ola e whaavavau e saunia mo I matou whaaftaitele lava Yesu vatula ia saupati le atua nei tae au Toe whaatele atu saupati. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Leva tele I whaatalo whai le sia uso. Mana tua foi. E te foi mai loa le mamalu o Yesu ma le loto fou. Wa e fia fusi atu lava I lesi. E te foi mai loa le manu malo. Wa e fia siva lava. Mela na e se lo fia I taimi le te foi mai ai lumo le atua. O lo fia siva ia la ata mai la au fai pese le se pese ma na ia lava. Fa au uina. E tatou te se siva ai lumo le atua. Amene. Ia siva mai la ia. Fai taulanga Yesu. Au matu tua lai. Over
Ia, aleluia. Ia tātou alala mai lalo. Malo lava le au siva. Malo lava le kalesia pele Yesu. Malo lava. Ia Yesu. Ia ole i. Ia batul nei tu la ia. Momoli atu ai le nganga whaafetai tali toru lawa e fo'i mai mamalu a Yesu. Umal tātou vi inga i le atua. Ia, te lo fo'i eisi tai me sau nol tama. A talo nei o lo wawa noale nei. Ia, momoli atu ai le atua le taulanga whaafetai. Ia ona o la autou tapua inga. Ma la autou tatalo mo maa ua. Ai mai se fo'i le vasenga o whaafea ngainga na awai le fonotanga. Ia vi ia le atua lua so sa o tātou vala. A o leo o tātou toe mafuta i le alofa ma le anga le leo le atua. Ia o mele mo moli atua i le anganga whaafetai. Leo a mātou fo'i mai. Nai te fia i le ali. Sa tatalo lava ia mātou fo'i mai o e whaatali atu. Ia le ali ele ngata la o tonu le nei fale. Ia iai lava le tali tonunga. Ia tātou te wheiloa i whaavavau. I le ola e whaavavau a saunia le atua mo tātou. Ia whaatalofa fo i pe a whai o iei sesi o asiasi mai nei tae au. Ia whaatalofa atu le suafo Yesu. Whaatalofa atu fo i le live stream. Ma aola worldwide. Ia ma tātou umalava le tino kariso. Whaatalofa atu le suafo Yesu. Tālofa lava. Ia la ata mai special au fai pese. Ia ntuuina atu ai loa le tātou whai launga whaapitoa mai Korea. Le nei tai au. Oi o le trauma team. Mea lana tātou ta mua mai. Ia okay, whaapetai lava trauma team. Ia e umalo le trauma team. Ia tu atu lole le sunga ia Tupe Chen-Peu. Ia Yesu ta mai special. Ai soy
tai bolo ainga. Sa e leo leo, leo du fafo, ma leo du fale. Fafitai lau pupuinga il whanau. Fafitai e te le itea ese mai mātou. Mai le ambatanga o le mātou wō hatu ia te oe. Yesu whatu mawina i mātou. Whatu mawina le whanau. Ia aua na io ese ma oe Yesu. O le malosi, o le ata mamai, o le poto, tamau a inga. A wasa e ati a e mai ia te imata. Sa tatou woma oe. Amene. Nai. Yo. O mai, gospel. Sorry. Tai, mai. Siau wha. Lo sorry pole ale mele manga o ko inga sorry. Kope. Long e foi fa pe read up by point pray everything. Yo. Na fai me ange i loku le au maku ala fai ko ru le ai. O va for Fai loku. I va fisia ko inga le. Ko inga nge ngale lima kala fo ia e po ai ka ko yo ka ko ia. Na vanga lima kana e o lo ko inga. Siau whanau, malo. Ia leli. Ko maku kua. Vai au tau, whaalongo longo le lei mai ya. So mai luma ina. So mai makospo. So mai tai. Whaalongo longo le lei mai.
na tatou a mata mai ai lalo. Tatou o mai ai lele ai o se mea. Le o tau matutua. Ele i tu ulafo ina tatou ele atua. Ele o alu ese fo Yesu malo tatou a inga. Na leo leo mai a tatou a o tatou la iti, o tou la iti. Na o malingi o loi mata i le pō ma le ao, le pō ma le ao, i le tapua inga o tou. Le amatanga iti a len tatou o mai. Leo o tou matutua. Tatou tu mauai. A le leo leo Yesu tatou. Fene me la kako wiu ya. E ale aso. Manuira o whawhatai. E a kospo. E eise tala maa nei o e sau mo oe. Dad. Vai oi. Wa mawala fai longa. Le wa fa u o me ka o media. Wa sila ku I camera lai. Le wa umango fa pipi I o camera ia. A ke leo winga ka ku fali. Camera fo I e pui ka ku ainga. Po fe ka ko ke o ia. O camera ia va ia u malava mea. Malesi me ka o camera dia. E mauai o elito ina. A o foi ngoso se ngoi kongu I ka ko fali. Ngari ko e ki o le camera, wi waini kua, mauai marka ngaka. Kau kire ko fa lango ia Yesu. Ka ko fa lango le poko mle ka mai fou wa sa. Le ka ko malosi e akia e a ka ko le ka ko ainga. Ngala, Dad. Mama me lo que le me lo que o. Wa mako amaka maya ya sola. Fe mai ka ko anga ka kalo. Ma a vai wale ai ni lo ka kalo ai la yang me ko puai. Ai vai. Ma ko wa ma ko sue. O ma ko poko lo ma ko mawai. Ma lo que le almelia. I lo waka. Ai ali Amerika e ke lo le al mele ko pui ko fale. Pero me le fe mai kas po vai. Le mga mi fo se le onga. Ele mga mi fo se si vai. Wala fa foi ma ko mo ke aki ngai inga ka ko ai. Iban ma lo si do. Ke ai mga fe mai ba ko le siak ko siak. E ko ngal ako le. Awala ye ko lo ko vai. Ma ko fe mai ka kalo. Ko ka kalo si. Saulo lei lava soli. Oi toina. O au foi le fa ko manga. O leo ke pisi lava la ungaruenga. Awa e vilia. Ia ko uma lava me. O le e fa suka ia ko o le kongi mau kila. O le la ke pisi la ungaruenga. Awa le lo pole mo e vilia ko. Dad, why we need Jesus for? Why we need him? We have money, we have house, we have a car, a big house. Why we need him for? Just let him go. Wala me mana o mi e fue tatu Yesu. Ko kere loang ka ko a maka mai ele kula fo ia ka ko ele ku. Ko kai loang ka ko a maka mai le se me ele kula fo inga ka ko ele tu. Ko kai loang leo ka ko. Mai de ko like. O ko I loang wa do ese Yesu mar ka ko inga. Que fia peio ne pucanes. Oi lo o tuai. Wo ko ka elo faku. Ale leo Yesu ka ko ainga.
Fea ka koe ui. This is what happened. Oka le amata iti na amata mai ai. O lewa maua mea, lewa maua le poto. Ewa tau lea mana ia le no a leo ina I tato. Le manuia na maua I loi mata. Ko ke fia pei o Nebuchadnezzar. Fai longa malos. Gino mai. Ale leo tatou e Yesu. Ale fatau nuina tatou e Yesu mea uma. Ele manuia. Alu ese Yesu mo tatou ai. Ele manuia. A tatou tu mauai. O le leo leonga Yesu mai ai la matanga sa ia o ina maua mea. Tu mau. La se me fai ngofia I le atua. Ona o Yesu. Amen.
strong when I was weak. Oh Lord, you are worthy to be praised. Who am I to deserve the love you've given me? Always been by
tātou tūlai. Whāuau lo ngalue le nei tai au ma le nei aso. I le whale o le maola. I whaapitoa ua fionga. I whaapitoa lo finga ngalo. I le nei ainga lo mātou watua. Mātou tu ina atu ia te oe au fionga e fola. Whaai loa i lo finga ngalo mo i mātou. Ia mwhau le whaalongo, mātou langona lo whetalai mai pēr. Ia te oe lo vi inga e whaavavau. Amen. E toi batu lea sau pati le tua le nei tai au. Tātou walala mai lalo whaafitai. Ia whaafitai fo il tātou vi pese. Sai e umi tātou lotu. O mea le nganga au o an tātou pasolo i le na umi. Ia o tātou wa o ina i tātou i mea whale nganga. Ne o te mai atu lotu i titi a tāls fuma le lua. Ia o levan tātou le ilo lotu. Tālu sia sa tātou lo lotu whaatasi atu ma mātou i sa moa. A whaisa e tāpua i atu ma mātou a me le talo mai ailo lima. Se o loa atu. E peila e to tele tātou e le ilo lotu atu. Mai le e tātou radars ma tātou kema se o whapipi e loa mai ei oi Samoa. A whaia e tele i lotu. Ia, e su te whaina e toi mata muli muli. A whele atu le lei tu lao le aso. Tātou mātua. E dei mamam. Ia, mai se fo il pa ia ma ulungo leo whainga aduenga. Senga le au mātutua, ia, o ia le li le pule whaaso i fua le tu o mwhaio na tātou toi au lia le nei lua vai aso sa tu e se aia tātou sauninga, mā lo le whaatou toa, mā lo fo le talo, ia le taita inga le sunga le whaile tusi, ia, me se fo i lona whaltua, senga o toi ina ma tu whaltua, me se fo le senga o te akono i le tāpua inga ma le leo ina o le tātou e kāle sia, mai e mātutua se i o lava ia tātou whanau, talitonu ne leilua vai aso, sa o tau tatalo atu. Ia matapua ia foi le whaatama sula inga le tātou tamā, ma le tina, mesel pa ia o le au whainga luenga i le lātou whonotanga na whai Samoa. Mai se le tātou whilosipi, le ngona mai le tatalo i teimi o tātou whilosipi, wa o nasa whaapotopoto ai le tātou i kālesia. Semi sauno atu tātou tama ai manuia mea uma i le malanga i Samoa le tāua i o le teimi lea woa i Samoa. Ia e te taloina lo tātou atu nuu i teimi whaingatā, ma teimi lea ua iei le nei vai tau. O Samoa i o lai okei, o lai lawa i fifi le mūlātou, a o whaawe vesi tātou o le miria le nei teimi. Ma nei foi le whaapasi mea iei tātou mawhauwhau. Ai tu o tātou e nitro. Tātou e tū le vā. Ona o le mea ua maitauina, ua mau le kālesia e lesi vaenga o le awe o le foiuli, o le tātou vā o Samoa, ia o lesi foi vaenga lai toso mai tua. E mana o mia le tū le lusi, wa le move le tātou vā. Ai a tū la le me foi le wha lusi ki o le tāvale, whaia nau ngai, move, maalu. E le ai foi le nai manuia le tātou watunu o le telo whonatanga o lo iai. Ia o le nganga whaafitai le tua tā ua fo le nao le avel tātou whono i Samoa mi ia le li. O mea nei whiwhiai o le amana ia o tātou e le tua mamalu, wha mamalu i tātou a meise lana e bala au ia mama dad ma le kālesia. Na wa e le nuu ma le tūmalo e asia mātou whono o ka le mātou whiwhia. Pe a oifo le nuu i le malai o whale te le. O ina lea ua whai mamalai o le tātou e kāle se okta le mātou mimita e oa e nei e wa ai mātou. Lea lau o mātou o mai. Mama dad, sunga ia ti Mikaele ma Miriama, sunga ia Awasa ma Miriama.
Ia ai lai le isu mai sunga tia ma peka. O le sunga ia tausanga fōu ma fitunai. O le sunga ia le alifano ma sā. Sunga pati marosana le votau nu mai le nei. Ia masio tātou uso a whaife au le sunga ia livi. Ia o le whato atau nu mai i se teimi o le aso i luma. Len la tai au. O te whaafitai le tua i la o te talo atu. La ngona lava le mawhanawhana i nei teimi o matatu ia i Samoa. Ia, whaalongolongo i nisi o tātou folfolanga, o lo o iei le maliu, lo te oto le tātou tina matua ia Miriama tu. Sorry. Naomi tu. Ia, i ona toi sauninga i le asolua, ma le asolulu. Ai sei umon toi wha lo atu le sunga le whailo tusi. Mana ia lava le mātou fono, ia nai mta upu sa mātou talanoa ina. Ia, no vavati fo i le tua. Le ha lava le finga ngalo le tua le meta ina ua polo inga fo ia ua siau tina o hau le la unga ia. Ia le li, le ala wa tātou iei le nei tai au. Se whaitau tātou tusi. Ia ona wha solo ato e leo le tātou unga le nei tai au. Molo tusi o le Efesolo mta upo e lua. Our Bible reading this morning is Ephesians chapter 2, verses 11 to the 22nd. No winga o le whai upo mua se iau o lava le whai upo e lua se funuma le lua. Mo walautus, sau no mai amene. Oka, ia, la whaitau. Tātou whaitau, whaatasi iai. Ia, o lenei, ia o tau manatu, sa wha pau o tau wana mua i la le tino. Na tāua fo i o tau o e le peritomeina i la tau o e ua ta ua o peritomeina i le tino, ua whaia i lima. O na po ia sa le iai a te o tau keriso, sa tangata ese o tau i sauninga o le malo Israel. O tangata ese fo i whiangainga wa iai mea ua fola sa le ai so o tau wha moe, sa unoa fo'i ma le atua i le lalolangi. A ona po nei, ona o keriso Yesu, o tau sa vava ma maua na mua, wa whaalata ina mai ai le toto keriso. Wa o ia tātou te lele iai, wana whaia ia tasi ie sa valo. Unana soloia fo'i le pāva e loto sa vailua inai. Wa ia wha o matia fo'i lona lava tino le feitangai. O le tula fono lea i le polo inga i le upu whaasino. Ina ia liliu e ia lava lea to lua ia whaia matangata fou e tasi ia tupu ai le file mu. Ma ia wha le leia ma le atua e sa to lua. I le tino e tasi. Ona o le sa tauro. E na ua wha o matia ai i le feitangai. Na maliu mai fo'i o ia. E fola mai le tala le lei o le lenga ia te o tou sa va mamao a toa mai ua lata. A wā wa whaatau maua i tātou uma o ia o le taita inga i le tama e le nganga e tō tasi. O le nei, e le to e tangata ese o tou po o e wau mau a ua whaatasi ma le au pa ia o le ainga fo'i o le atua o loo watina i lunga o fale ma le au perfect. O le maatu le manu o Yesu Keriso lea. Ua whaatata wina ia te ia le fale atoa. O loo aluai. Ina ia whai malu pa ia i le li. O tau foi, wati na e whaatasi o tau ia te ia i le anga. E whai maafi o anga o le atua. Amen. Ae whaitaua le tātou sauninga le nei tai au ina ua sauno atu fo i le tina i le fale o le maaola. Ua toi au mai le anganga o tāpua inga. Ma le anganga e te tau o na tātou iai vai tau nei. Ai le fo i wasau le ngā luenga le trauma team. Ma lātou au mai ia le mei pei e tasi ale mea o lo whapena na whinga ngalo le atua te tai ai le tātou wa ai le nei aso.
O te whaupua la le whiau o le nei tai au. Build us together in God's Spirit so that He may dwell in our house. Eli me house. Whale o le maola. Ati ae pe whau whaatasi tātou ele nganga. Ina ia whiawhio, ina ia fio le atua i le whale o le maola. Say amen. Amen. Te loa wa kwa mangi a lo to fo il faitau no le tusi le mo faitau ia. Ona wa alu va yaso fola le fionga le atua i le fono fai fe au. Ai au mai ai i le tala le o sauni mai le nei tai au. Ma tu fo i watu i le taimi fo i le fa malu wai. Awa toe wha manatu mai ai le atua ia te au le fe au ma le tala le atua na whai a mam na laio na a matal tātou lotu. Whai mai le tala, ua tele lotu, ua tele maftanga, ua tele mea uma e whai i le atua. Ai le mau ai se vi ingo le atua. Ona whai mai le atua le tātou tina. E fia maua se ngā luenga, se ministry, e maua ai so vi inga. Amen. Wa o toi mana tu natu la le fale le nei, ono le fai ungo le tusi le olo tau tala le fale. It's talking about the house. A fai wa e fa oloina ma o fa oloina. A fai wa tātou talia Yesu, ma taitaina in tātou e le anganga o le atatua. E tatau ana iai so fale. Ele o le fale mata mai le fale. E te tau ona iai se fale e te iai to tonu. O te tau tala whaapitoa la i le fale le maola. A whai o oel tangata i whau whaatasi ma le anganga o le atua. Sau le fale o le maola. Come to the house of maola specific. E whaatino lama pe whaasino tonu le tala lea. I le tangata la i te tonu le fale. E esel fale o maola, esel fale o tātou, a inga le lotu le talatu I, esel fale o le silotu, Assemblies of God, esel fale o le worship center. E te tau la a whaapea wala au o e le tua le fale na, alu ia ina. A whaifo i wala au le tua ia te o le fale le nei, sau le fale le nei e te whaafafonga I le fionga le tua, le fola atu, langa e tasi a le aunga, ia fio le tua le tātou fale. La ia te tātou te iei tonu. Amen. Ia, whai tau wā leo whapeso le mā nei o le fionga le tua. E toi au mai a tātou. Tātou toi tilo a tātou le tātou fale. Lea na whai atu le aitema le nei tae au. E le ai a se au ngā o le tātou fale ma mea fale ma tū le fale. Au walu le tua. Au walu ese le tua. Wa ngalo le tangata le mea na amata mai ai. Amen. E le ma whai ona ngalo ia te au le whaalinga tūl tātou tina na amata mai le lotu le nei. E mana o mia se lotu, e mana o mia se ngā luenga, e mau ai le vi inga o le atua. Amen. Awala ne ingalo ia i tātou le mea na amata mai ai. Tolus futau sanga taluai o lai titi ya te mifoile o amata na matou a o isa moi fono. Sa matou atu amata se amatanga maua laloa. Na wa ai mata nei se tulou. Ile amata ino le tātou ngā luenga I Samoa, le whale o le maaola I Samoa, e le I whape la le mea sa iai. Na amata mai se au wala maua lalo. Amen. Sa matou atu ya so ana e tau suel ta vale o ai. Sa suel fale mo ai. Matou atu le mele tatou lotu si umu. O le whaapulo lou ma le fale lai tū mai. Sa matou amata mai na. Mele na e toi tilo I le tolus futau sanga taluai I le taimile nei. E le o toi loa le mele na e le fale o le maola. Ua whaamanuia le atua e le fale o le maola. Amen. Ala fionga le atua le fola tai au le nei. Never despise our small beginning. Awana ingalo le tātou o mtanga iti.
A manuia le tātou savalinga, mana tua le atua o le na tautai, na mua, na muli, na papatisoina mai tātou le savalinga. Amen. Te mana tua se uso au auna, sunga ya Pastor Lene, o sunga tai Samoa. Alu nau ai atu tua, e mataru atu matava ai i mea na a mata mai ele ngā luenga. Amen. Ina ua wha amanuia le atua ma whaile whale lale watu nei o sunga le whaafenga inga. O nātua amataina mātou mumoe ni potu. Potu foile, potu moe. O mātou na watu mumoe whaleo. And we were so happy at that time. Tate fia o whaleo lea. O whaleo leo ai. Sunga mika ele lea. Yeah. And mātou tēnā nofo I whaleo o vai teimile la. Small beginning. Amen. O mata nei na ai. A lewa, o ese la fionga le tua e o mai a tātou. Fa mai fau tātou wha le anganga. E le anganga. E le fai mai fau wha le tino. Fau tā ua o le anganga. Fau le tātou whale. O ai e nofo le whale. O le tua. Amen. E le se winga I fau o le tātou whale. Ai le fia nofo ai le tua. Praise the Lord. Matutoe atu nei le vai taimile nei. Wa te aso nā. Sa mato atu tutuli mato walinu. O I lalo le fua ai whaile tau lotu. Nowadays. Toi whaali le si miti e whaile ngā luenga. O whaile whale sa lau tu wai wau mai le nu. O ka le mita o lota nganga pe atawai atu ne wau mai. Whai mai la ta pese o mai. O mai. O mai. Amen. Mea wa whaia ele atua. Whaale lumanai o le ngā luenga. Awa ova ai mea wa whaia ele atua. Mātou no nofo I mea mana nai o whaia ele atua. Ai le ngā loa. Mātou sorry o le atua I whai mea ti si I whapea, ai tu mau pea le loto I lalo. Mātou no nofo le ho tau tangata I Samoa. E so le, tele I mawhau te alu te nofo ai. Ai a whai mai le atua nofo ai, alai me la le alu ai. If you do have money and God allows, why not? O le atua matautia, o le atua I whai mea sili, o le atua na te tuu tātou le mea tātou te le I manatu iai. Amen. O nofo ale le hotel, mo moe, mo tilo. Ui, ho peia au se tangata fo I lea sa. We were nothing. Ele tau aloa. Ala le mea wa whaia ele atua. Moe city pretty. Hey, moe lelei. Tilo atu I mea wa whaia ele atua. Tilo atu I. Amen. Yoka, yau nofo ale mo mawhau le amatanga. Mo whapea wa atu yaso. But now, Pastor Miriama and the generation of these days, alukako, koe sifi le mea. Amen. Get ready for your camp, for your retreat. When is that? October. Young people say October. Your camp is on October. Se o tu tau. Eu vou me matar o iai, matar o puna, matar o mua. Na matou langona ile atua, na matou langona le baptisonga le atua, malangona ai me uma fo ile te langona te tatalo. Ia le wo o mai le generation fo ile, fa mai wo o le matar o mua na ya matou le matua. A le fa sono mai le si generation. Pela o amata toela utala le chaya o le manaya o le mea leo le au mai o le fimo le nei chaya. Atia e fa tasi tatou, ele atia e le meo tino. Atia e fa le anganga le tau tala le fa upo luas fulma le tolu. I shall read it to you. Luas fulma lua. Ya te ia, sorry, pera upo lufu lua. O tau foi watina ina fa atasi o tau ya Yesu ele anganga. E whaima mafio anga o le tua. Let's talking about the house. Ele yo atu le whamatala ina o le whale le whamatala mai o le whale. Lona winga e ese le whale lea, ese le whale lale, ese foi lona whaasinumanga. E ese le upo le whale la, ese le upo le whale nei, ese le upo le whale na, mea ana a su mal tangata le whale nei.
Fa mole sau fa alo le tai inga o le fale le nei. Langa ese fo ilong na tai inga lai au mai o Yesu o le matul manu ai fa mai e fa vai o le apostolo perfetta. Al tatu apostolo lele. Al tatu perfetta le tatu tina. Amen. Ele au mai ala mea e lai fa sino o e mai fa tatu e au mai sa o le fale o le maola e au mai sa o ya Yesu o ia. Fa mai e tu wai le fale atoa. Amen. Le tu watu fa ya onga su mai sunga il fa ole. La lo me alo fali o ma lo fali ma ko lo yo. Le sunga fa si au po le ma moe. Ya ale fa ye ngalia le fa tau melana tu si lumai. Amen. La fa matala I le tu si le fa mai wa fa vai o le fa vai le o le fali. Oh, mai o le shortcut la unga so. Ya. O le fa vai. Fa mai o Yesu o le matu le manu. E fua uma le plan ya Yesu. O le ale mea lai o e fua ia le fua. E fua ia le vaai e fatu. E vaai ia tangata fai fale. E ia le mea fua ia le maa e po o le mea senta ia le mea. E fua uma ia le fale. Amen. A fai mai ia lai pio. So ia fa sao. Amen. E ia fo ila ma le taita inga. Jesus is his cornerstone, the foundation. Lea la tu I me alofa fo I lima o le apostolo, o le perfeta, o le ao, o le leo ma moe, ma le fola atu po o le fai evangelia. Amen. Ai la tātou lea fie fau. Amen. O le fale le na. O le fale o le maola. E fa pena la o wa ai fo I le tātou fale. Ese le manaia. O le mefo I lea o te fautua ina ai le tangata e te faola ina loama e talia Yesu. Alu le mea lea se fale o le atua. Alu le mea se lotu. O ina iaila o inga, lea o onga, o na iaile upu. E o ina ai le soifua ma le ola yaso uma. Hallelujah. O le fale lea e te tala no atu ai. O Yesu, o ia e tu wai le fale. O ia au mai le wha vai. O le wha vai la lea ua iai ia me alofa ia lima po whaiva ia lima. Ai fai mai fai upu lea. A o tātou. O pui. The walls. Ma meo o contents. O mea fale. O le fale. O le whainga la o le mea whaia tātou. E le whaia na le tasi le aso. E whaia so uma e whau tātou ia tasi. O le mea le whai mai I ati ae. E le whai mai I ati ae na oe. Ati ae o ma tātou. I le whaavai lea, I le upu lea, wa o mai a tātou, le aso ma le aso tātou te o lai. Amen. Praise the Lord. A atia e la tātou, e atia e ma tātou, e alu ma tātou te whau whatas, e le whau na o au ma le tina. O tātou uma o e wa ngā lulue. O tātou uma o e wa whaolaina wa talia le ngang pa ia mo I loa le ngang o le atua whamai a whaula. E whau uma lava ia Yesu, fua ia Yesu e le nganga. Le upu leo le nganga le I, the spirit is, o le sau o le ala polo ringa o le ngang pa ia. E whau ai tātou. Al tusi ato le atil tilo ne iai. O le tau tala le mea o le loto e tasi. Oneness in Christ. Mata upe whaalo tau tala mai e tātou loa tā ofi le tasi. Ai pe o ila, o le mana o mia ile whau whaatasi o tātou, ina ia mawhai ana tū tātou whale. A ola na whau tātou, e eitei me ti ngā ai le whau. A luatu le whionga le atua e whainga tāia e tātou, a o le whauinga na nao tātou, ina ia tasi tātou. Lau tala le ia te oe,
A fai e vai a il tatou fale. I le fia fio ai le tua i se me vai a. Ai a fai e tasi tatou, il fawino il tatou fale. O le fia fio la le tua, o ai fa o aina me o le fale. O le tua, o le fale o le tua mai a tatou. Praise the Lord. E ai la te mi pe luatu le upo le tua, pe watu tu i fa tasim ta ita malesi tangata ina ya tu mai le wall. Ai fengta, pe fengta vola, fengta ya so mai tu mai lo vai. Iam tu dua lo vai si tu i fa tasita wa se fa le wall fale. Ai musu ai le sitangata. Amen. E ino le sitangata so atu o ala finga ngalo le atu fa pipi fa tasi o lua fa pipi se fa le me tu wel fa malama fa pipi fa se fa le me tu wel fa to. Hallelujah. Ola men fa tato fa le men la a lot o ma wala lo ino tato fa pe fo sili le sitangata ya te tato. A ona fa malu tato le atu te lo fio le tu tato fa le. Hallelujah. I'm a little tell to see little wonders. Let us. Outside for tell Otasi, Maltina, tell Otasi. If you can find mele lake. Kivakula pay louse water for a few sele to a lefia manaoleme. Ata sound la yelang on letasi. El watu for ile. El watu for itato mefai. Such a long water lie oilunga. I ask our yele tasi tato. O le putasi al mea tatou lunga winga e makuasa la lau al mea tatou e le langona a o na tatou mai la fionga le atua e folfolatu e tatou wha ma ngalo leisi tatou whai a langa o finga ngalo le atua se whau tatou se whau le wall lea se tu mai le mea lea e ma whai o na tatou nu fia no whai le atua amene hangita ia wa latu le mea lea e alu al tangata e whai e manatu al tangata i lona mamalu Amen. O tatou mai ana le se no le atua ele me fain tatou tu i folalo tatou lo tatou fa ma wala lo even aya Yesu fa mai o lona usta ina fa ma wala lo ia ina yo mai le finga ngalo le atua ia tatou fain tatou fa pe fo sili le sia tatou fa mal tu se coronito mo mor coronito per fa upu mta upu futbol sutasi fa mai e mana tu natu ile stangata ma e vai atu sili tangata la sili oe sili mena te ai amen mena e se el fa wina o meo le tino mo le fa wina o mea le nganga o le tino ele ma fai ana fa ma popo le tino se mea se vanga na wa ye tangata o le nganga ona ma popo le o mea ainga mea ekalesia praise the Lord. Mato wo sa mo mato tama me na fai sa mo ta wo yo le tato ye tonu na mi tato ina ta fa ma popo mai me ya wa ese ala ma fa wala to ma fa ese fo le mele wa ai tato wo mai ma fa tasi tato ele nganga le tua amene tate lo ta fa ma la lo ta fa pe atu sa oe se ya tato tele tau tu wa ai asawal upulean sa petolu wa yasal wai tatou se say sorry amen ai lo tau su ai po ai tu ai o le ai o ngali fai fo le la te lo le amen ai eset fai o fio le tali no fai fo ya uya say sorry amen a fai me fultina ai ese me fo le tatele tau si o te tuli o pe fa sino o ai la se and wants us to say sorry, I to fa long watu. Be ya no more me uma. Amen. Praise the Lord. Hey fatasi, sorry. Sorry Lord. Amen. What fai ngo fie Amen. Ke lo ga ko stambo vole watu lo wa pe wa tamo fai su e aseme au fo ia. Au se fat mam sorry. O se e va ve to fa long watu. O fa mangalo taita. Hallelujah. O le ngala nal tato mai fale o le tu watu le apostolo le tu watu perfetta e fola atu tato e fau tato ile afionga le tu e o mai fau tato ine tato tu le fale o le tu e fia fio le tu pe fal tato vinga e fia fio le tu pe fai tato meia e loto ia ile tu e tono le ali am po le fale o le ali am
Hallelujah. O le ngā nā le fionga le tu o le foi fola fola le tāu nei wha manatu ia i tātou whale le nei. Oka, mamalu. Le tutua ti akono. Oka, tu mamalu. Te wha koe pei tate. Le te savali voi leo ta ito se tangata mamalu. Pe a whaatua la lua leia ti akono o le whai tutoa. Amen, ya. E wa le wa tau mamalu mai ma o savali mai tu o dad foi le. Ya savali al to ina va pe utami va pe le sipito le pe o tau mamalu o te mata ita ia. Amen, ya. Ai kele vai mo me fa pe. Sa o ka mo ya u ye ole ma luange fai me al tatu lotu. I'm nobody. But now, what ki kilo ku o ko mai te mamam le me ko mai le me o ki fai. Ia mo whaka ka ia kua. Te le mea te whai au, lo tele a. Ia, whamai whai lo matua e, le tātou tina. Sauni e te la sauni o, sauni ka ua o whapesole. Ne whai kua fwoi me sa mo, a sauni mai nunga le waalele. A mai la fionga le atua, le whau kako. Elena oe, elena wa, whau uma tātou. Langa o le fia fio le atua te tono le tātou whale. Ma nei al wha malo si a mam le tai au. I've done all tusi le nei, ole vai ai, po ole melo le tau fio le tas, ko ki kia umal tusi a tole nei, ole fai mai ai, ole mtau po lima le tau tala le tamama tina. Ole mtau po ono ole fai tau tala i mea, fo ile tatu te whaasanga tau e lim fai pule. Amen, ale fo sau le tusi le nei, e lem fai na mautul tatu fale, pe a tatu fe vai ai. Amen. Mato woa ma mato taltonu le tu mai ate o tau tātou e kālesia. Tu mai o tau tātou me va ai. Ia na o le mato omi a mea ma soani mai. Alfa tu tuanga leo ine atou loa la tātou le no nofo. Ola i le nganga etas. E ku warka ko vale. Ai a wha pe ma te wha longo mai sa moa to te le whai o na whai ale tu langa lea. E su mai te mama te to tau whau vale. Ia whapea mai, ia o so tu tau alai whapea, o so tu se tau whau tato whale ua pe upa un pito lea. Ai o te whaftai lea tu oka, le tau fio o mai le lotu ai ua levan tato fio le lotu ua misi tato ua sailua. Amen. O teimi whapea neia o mai o fio tau suepo o whela u lotu. Ai o te whaftai le whale o le maola, o lo o mautu le atua e te tono le tato whale. Say amen. O loo iai le tulafono le upu le tua te tono le tātou whale. Mātou te o, mātou te whaalongolongo me le tātou le tio, lai le watu tātou tala inga, le upu nai whaamalo sia i tātou iasa uma. Te whaalongo mai e fia tātou i whainga o tātou whelisipi, oi nai lo ai o le mautu tātou whale. Mei pia iai se o pua le tātou whale. A o le fionga le atua, e mawhai au na wha, toi sao, a wha pia ua pūsinda mai mea. O le fionga le tua e toi whaale lei ai mea uma. Amen. Praise the Lord. Whamai wa oto o mai ia te ia. O ia o le maola. Na tū la fo ina e tangata. A ua whaia i le tua po ua tō fia i le tua. Whaima. Lawa kako kalanga tufa. Maosi tau langa. Fai tātou o mei wa tā ua. E wha tūlanga le whamai o ia o le maa tūli manu. La e wha penauna, wha sanga mo iei tātou. O tātou la o le whauwina o tātou. Whau o tātou tangata i te tonu. Whau o tātou tangata whaaleanganga i ne mawhai o na tātou tupu whaatasi. E le maa naia le mea o le tupu o ta maa. Pe tupu foltina ala lava ta fa falta ma a tu tupu fata si tatu te lo ai mau tu tatu fale tela tu fol tatu fale lai mau tu fale lai te no foi lai mau tu tatu ainga lai mau tu me uma pe a o neina le tatu fale. Praise the Lord. E ke le la nga mai fa upu a ke wo le wo wa kwal mele o le tatu fale ke kala ngoa o le fale o le maola. Mata tu fo ile ngalue o le atua isi fale oka vi ia le li e manai o sa mo ila ia i pokalame la e alu elena o tātou o le tele i o lotu lai o tu sa mo o na foi fale la foi faula tou ele fasino manga a Yesu. Amen.
A le whaasino manga o i mātou, o ka le mana i o le mātou wa yaso le nei. O mea ia na whai mai le mātou mta upo e wha. Whai upo sfululua. A ola na whau tātou, i le fionga le atua, ma tasi tātou. Ma ia tasi tātou pese. A wā mātou te le iloa ma i Samoa. Pe ese al pese al whai au, ese whai pese al au sunga le o whai a. Pe lai whai mwhai whai I, a mai le ai, e le whai pēnā ma le whai au. Ai a ola na tasi tātou pese, tasi whai unga, tasi le atua, tasi le nganga, le tau tala i ai. Mai le ona wha ato ina ai leo le au pa ia. La tau te whaia ngā luenga le lei ala au auna. Ia ati ai pe whau ae ai i le tino ke riso. O le wha ato wha ako kākou. Se ia tātou o atu o tātou umalava ma le loto ngā tasi i le wha tua. O le wha tua le wha matala le tono tu se ayuta. Build up your most holy faith, o le whaatua e sili atu. E maua pēa o ne na whaatupuina i tātou, pēa na tātou wo'o i le whaatumunga po le whaatotoanga. Ina ia whai matangata matua, ia o'o i le fua o le ua matua. E te tau ma le tumo ke riso. The purpose is prepare God's people to serve and to build up the body of Christ. This is to continue until all of us are united in our faith, our most holy faith, and in our knowledge about God's Son until we become mature, until we measure up to Christ, who is the standard. O leo ngala leo tātou, a o neina whaamatua ina le kālesia. Ia, o mea ia taun tātou ba iai, e build tātou, a ia whau tātou, ina tātou wo o i le whaatotoanga, e tātou wo o le whaatumunga wa ia ke riso Yesu, e tātou wo o le whaamatua ina i tātou, e le ma whai o na whaamatua ina i tātou, pe a whai tātou te le tutupu i le anganga. A whai whātupu ina i tātou e le anganga, e wawe ona tātou mātutua. O le mea la tātou te waai atuai i nisi tangata, po nisi fo i uso o tua whawhine o mai le li. A mai a lātou fia le li, ima wawe ona lātou ola i le fionga le atua, le wawe ona mātutua. Mātutua wha le anganga. A o le si tangata, ia tātou uma, au tātou fo i aisi taimi. E fo i taimi e tātou te iloi. Le vave o tātou i te le mea, ma le pia ta te le matua, e le vave o lo taita. Amene. Ai a wha pia te vave lo wita, au le siakir fo mai. Al vai fo mai lo po tau mawalunga koko. Au ai tātou te le iloa. Amene. Praise the Lord. Sa o manatu fo ia uia o te mo e ke le loika. Talo fala ke se sa wika. Talo masenga wika ni. Ai wa te me wa velo wika pe la me fa pe ai. Pe o stress la ko inga. Ja. Sa va livali lo va forma, fa mal forma. Ja. Sa fa le mele tu e lo wita. The awareness of these days, better look after yourself. Look after our house and look after ourselves. Ele ngatel tatu au nanga fale nganga. Esa vali siaki tatu po amai. Awale mate ia tawatu maliwa elea, batu pe ele fatu olea, tawayatu wa stroke wa elea. Aisa ule manatu foya, ututilo ile mea, lewo melole age, we have to look after ourselves. Amen. Afayo etete el namea ya alufai nei lewo fa yatu fo ya uya falat fa matamalo etetoy ola lesi luose lauta usanga. Praise the Lord. Ol fale la maola ne wa ya ile finga ngalo le tua maile amatanga e fia mau ai songa tona viinga le vo la butato mai il fale il termine wa manu il fale maola
manatua o le atua e vi ia. Amene. Wata mamalu ai fo taita. Wata ai, wata manui ai. Ai ia maua ale vi inga o le atua langa o le atua na. O le ao le atua le tau no le tatu sina. Tātou te ai mai le ao le atua. Tātou te manuia mai le atua. Tai loa me ele manuia o le atua le nei ngā luenga. Amen. O le fale o le maola, ese non fausanga. Fausanga le votu mai ele maatu le manu o Yesu, ia dan mamam. E taita ina ai tātou. Faulolo tātou falsala i Samoa. Whapea uia, ai pe whapea me le whaise tātou me alofa po se si mea fo i le whau ali tātou whale. Ai au mai le whaasino manga o le whale o le maola. E a mata ia la ua ma le whanau. O tila tu uia manuia foi la o te fia manuia foi taita fa to mai se simi o le fale se ufaia. Amen. Ele fa bela ta o tatou lo manuia o le tua. E se a fausanga o le maola. Amen. Ele a mai fausanga o le lotu la le fa o tatou le o ai o le lotu la al fausanga o le maola. Fa o tatou o se taulanga o tupu. Fau tātou, ine e tutusa tātou, i le anganga o le atua. Amen. O le si upu whaasa mo, upu le atia e o le fau. O le atua, ta ma le alo, e tasi. Ia, e le mana fo ila Yesu e tasi, ia ma tātou. E leo le amata ya Yesu o mai i le foundation. Ai o mai wa i le tatu lotu atu. Wa tu le ilo atu Yesu. Ai na tatu wa. Ma na ia la fe awal trauma team le nei tai au. E fa manatu e tatu o le ai le tua. Tatu o io le au le tatu e kalesia. Tatu te fa manu ai. Ma na ia le onga le tai ao tātou tina le vi inga. Ina ia tātou loa atu le atua i tātou mea i whai. Praise the Lord. A whai foi lau tātou tangata le lotu. Sau le lotu. A whapeo ina malau ai tātou e le atua. Su mai. O i whawhanga atu ai tātou i le anganga o le atua. I mea ai wha le anganga. Aua te fia mata mai le TV. Sau i nei o whanau al maaola i whawhanga atu le pule la alea. Amen. Maybe e o atu ina ole ma nai ai ole sweet ole fionga le atua le watu inei po ina atu ilunga nei. Hallelujah. Wa ye le si manatu le nasa ai o au le o fa olaina o lo le atua. Te le to al lotu te lotu to au le fale mo matamata po kalame atu mi swagat mo matamata atu i day stars. Ai le lo le fasino mangol tangata te tawana Yesu fale. A whape ini whale tātou te nonofo ai o tātou, anga tau nei tātou, tau whena es tātou whale ngā tātou te o mai ai. A whape le aiso tātou whale tātou te iei, we are homeless. O tātou ele iei ni me wha malu mani mea tātou te iei, o lebo iei wha man malunga le atua, ili whale le nei. Hallelujah. E se fo i mea tātou ia. Le whela whale tātou maliu. O ata umana mai le atua ia dad. Fa mai fai tātou of pai pai te mana toa le lua i maliu o le teine na o ia i nei o le foma Sarah o i nana a mata mai el tātou po kalame le na fai wha manianga i le ainga o mātu o le teine le na mai sa moa i le ese mea no foi ana help i ei tātou. Amen. O aina whaifa o au e mga konga wha mai lo dad ia o le na o le na i au ai aso se mea e wha mai tai au whai. Yes. A wha pia mai tai ole watu sululo uli ole te alu wa wha kwa kongo ia. That's how I trust our dad. Olo trustinga ngā o tātou ta mai aso la wa wha ole mea e wha mai kwa kongo wa pe ke alu o pe ke wakua ke oki il mea la ke alu wa. Ai wa alofa mai sto ina le temilo tupala ai o mai mea whaingo fia o aso ia i loka trust. Papena fo ilal fale lei. O mea sau no i tātou mātua. Leo tufa mai a mātou. Ia santa trust for dad. I trust my whai mātou.
O le mātou le wa support te ala le metu ngalo ai. Ya. Alo mai fo ya. Wile pisa. Amen. Pe le ngalo tala le e sa fa sanga le tatou ba. Amen. Tau tele iwa ai le tatou tina se tulo. Tau sau noa ma mia soe ma tau te whapenei uma. Oka le ma malu le perfecta se tatou tina ia soe. E pe fefe amiam. Pe fefe o tatou pe a whaalongoa sau no. A ole lola sole. Ole au ngā i o le perfecta ina aso. Lea le watutu le leia tuai. Amen. Awa la tatou a le perfecta o mam. Amen. Ale no perfecta tu le jai. Ai whaalongo longo i me alofa whaangai no me alofa. Tatou perfecta le tu sa o atua. Peta te le mana o ai peta te mana o ele te uteu e luatua. Ai asau la le tamao le ka le sia. Wha pele. Ha pele mai tatou whai mai nei upu vo i e. Ai fufo ia tatou loto. So, o mam lai wha vevesi tatou. Au dad wha ma whanwhana tatou. Ia la ula ngol ka ko fale ka ko mak tu ya ma wa ia ma li e fa kia mam le sia so te le to i te ni utala ya o ke ia o i no le puti al fa fa sala ngol tolu lot wa lo fa ma te dia a fa me la utala wika nge i si le lo fa mam pe ko i ka pa ka le ke le ka ya fi ya wa kwa ai e se ki ali lo matua ali ele o ita. So me na mia lang tatou perfecta wai se te me e la unga fa perfecta tu e fa pe o ita le tual na. Oka. Te ro la bakala. Pe ole fa sanga le na tatou e kale si ma to foi lai samo e folo tatou pe ele so na lu I slow and smooth and near. Ese foi fa sanga o tatou. Au ai atu foi le ma nai ole nga luenga asio no uso le wa samo. O ka te vi ia le alu ole nganga ole tua il tupulanga. Ia o te tilo me tatou slow and smooth for se tatou tama me le. Malama lai fa sanga o tatou fale te lo le al me tu ele piti te lo le al me tu ai. Ama ta sa fo tinga lo ta loto fa pe ya alu so elo me ai alu ai la te lo me tatou wipu me na tatou fale. Amen. O le fale o le maola e se lo na fausanga mai isi fale. Praise the Lord. A ole aunga to le tusile nei ia tatou loa faula tasi ina ia fia le atua i le tatou fale. Au ba a fe vai ia il tatou fale. Kua te vai fafole nganga o le atua ma tatou. Aia tatou mai po ua iai nai mea whapena e tatou loa fo tatou. Wal me ele tau tuli atu fai au fo tatou loto pea. Me le fa mai o le mo le fu o tangata matua. O le tangata matua ele pe o le pepe ele ua fa ma tan mam wo tangi wo po le le ulu mam tan no e te tangata matua lo folo e se au amio se tulo. Amen. Nai lo le se o tamao tina tasial te mi o te vili ai. Toa vilia lima mta upu tfai uma te metas mama mta momo le lua tolu fa lima. Au si mea uma. E tia la ya uia. O mea ha ua ia. Wa umatua. O le tangata la umatua na te ilo le leia le me ave. Ma le me tu. Amen. E fatu. Au tutu fa lave lave tele ya. Te ema mau le malto ile. Ia ai fa fitai le li. Le umatua ma losi kaka ma fa fitai li pui puinga al tatu watua tatu tama. Vi ia le li. Ma losi na matua isa mo le fo ie wo o mai nei ya avele stato pati fa ftai le tua ilana pui puinga al tato tama o mi lotu ya tu le no ya te e fo ile tato lotu le yaso ya fa manuia le tua fa u tato wa fe fale fifia i tato me fai fifia tato felsipi fifia tato wa me o tato te mafo le si fale ese fa usanga na fale fifia i lo fale. This is our house. Ali my whole house. God bless you.
Fau ia mautu. Built to be well established. E ala ona nanga ole nuu leo Efeso e tautalai le tusi o whaalinga le nuu e maua mea tangata fo'i e whai mai a lātou o lātou e o poto ma lātou maua mea whaila i eile atua e se la le mea lai tau te whaasanga iai ona pea o Efeso tātou na whaile whea ngai ngā le atua ma apera amo. Whanau i Saako, whanau i Akopo, whanau i Akopo. E se lola me wōlai. Wala na o whai atu la utala lea. Langa o tātou. E tau tātou e le tuspa ia o tangata nu ese. The Bible calls us, we are Gentiles. O meu tangata nu ese. Ese atua na latou talitonu iai. They have different gods. They have different cultures. O le mafuanga na ave i le atua le tula fono ia Israel. Ina ua fo'i atu Israelu le fia le lautau sanga o no nofo i kupito. They were influenced a o iai e kupito. Wa umi lana ola i nu ese. La fai la wo mai malangona o tangata nu ese. Pai lo le atua le tūlafon. Langa ua nu esea ma fau o tangata. Even though we are Christians, Samoa, even though we are Christians, we still have a Gentile's mind. E ui o tātou Christian, langa iai al mo le mafau whanu ese. Me voilena, e whaiwhai ale lotu. E whaamuli ai me whanu ese. Na umane lea, e leiloa, pe salamo, pe a. Why? Because we worship different gods. Nanga sa tātou tāpua i isi atua. Menana, e whaia, e whaala lama i aritanga loa. Pe tau ma whaia tu whaatasi le atua onu esi. Ma le atua moni. Na whaifea ngainga i le tangata leo Aberamu. Leo tau waile whanau a Aberamu. O le nuu o le atua. E le aia seisi nuu le lalolangi e tau o le nuu o le atua. Na le nuu a lea o le whanau a Aberamu. Na tau o le nuu o le atua. Langa na whai iei le whea ngainga le atua.
Le lai whaamatala e Paulo ia Efeso. Mamai, in those days, you were Gentiles. But because of Jesus Christ, le ua pei o tau Israelu whaalea ngangai. So po ai ala le atunu, ele ia vea ia tātou tu la fono mose. Na Israelu na ave ele tu la fono. Ona ua leva na ola i kupito. Ua leva na ola i nu ese. Ua leva na ola i kupito se fulu o na tua. Mena lai ave i mala e se fulu. Ele ngata o tātou tangata o nu ese. O tātou o tangata le peritomeina. We are uncircumcised people. O tangata ele I whaiwhea ngainga I ai le atua. O le Israelu, na whaiwhea ngainga I ai le atua. Peila atau atu e le se atua o Samoa. Pe o le fia Samoa. But the truth is always the truth. Tau te whiwa tau su al mea muni. O le mea muni, al mea muni. O le winga o le talafoi lea. O haua I o le tangata nu ese. O haua I o le tangata le peritomeina. O te matua I o umana o lava e fia Yesu ia tea. Because this is the only way to build me so that I can well establish. Paua leo la manua, faua ia. Ina ia o mautu. Ai sea, e sea le la ngona o le taimi voina le ini mea, mana e te le tala le ale. Ai te ma le drama team. Vi ia le li drama team. E sea. Wat tupu mai nei tatou whanau. I leo te eva ailu mativa lean tatou iai. Wala utala le whailau whanau. O le lotu tau te manui ai. Lango le lotu na manui al tau tama. Don't miss the opportunity. Au e te wa aia e loe tele ta avale a lau tama. Mana i al whale o lau tama. Ma tele tupe o lau tama. Lai whaapea le o lau tamana maua mai ai. Le ai o Yesu. O le whausanga la le mana o le atu e whau i tātou. O le unity with Christ. Because if you don't really understand with the unity in Christ, makwa e le loa kai me ke makivai. Matua e le loa tai au. Elan mana o e whau. E lo le whau ia tele tātou mea. Ma well known tātou. No. Whau. Ia e fia te pipi I a Yesu. I taimi uma o luola. Because that's why I always tell the truth to you. O ke le whaasanga I se loko ke le. O te le whaasanga I so wala winga ma tau tia pea. I'm not facing those things. My everyday life is I want to close to Jesus. Why? That's the beginning and that's the end. Isaiah. Ese lo langona le taimi na e lai titi ai. Ese lo langona I kaimi you are well known. Bean fetlau tal, taimi ne. Na o Miriam ile. Ile youth conference at the worship center.
Saul fai fe au malava lele mafutau I whamatala. Pai mai na ona matova aia ya Miriama. Yes, she's a well-known. Oh, mai matangata mana puela to le whamatala le fai fe au I malava lele. Awa, o te nofo ama over ai. A whamatala mai talantia, o maringa o roi mata. Because o lo ua whinge. Ko tiki ako urupusa oki. Ilonga iwa masinga. But from those days, I learned how to be with Christ. Terminal tinga ino le mai Miriama o vai atu leola. Pe alu la ta vale lunga le motorway. O te la ngona la vale pai mai o le atu. Fa ko le mfainga aver ka vale le mali o le mat. Te le otangi ono le mai o wa fine. O te le I'm not crying because I hurt or whatever problem I face. I cry because I know Jesus was with me. Yang nga sewar ka vale ku ki ngai rol moto we nga sewar ka vale ku ai ka nge yalem fau ya ka vale. A one word for finger luenga. Tell me let's finger luenga. Or the toilet. That's my prayer room. Well, in prayer room what for finger luenga. Finger luenga tfang ku pa I mai le tu la sa o le toilet ko ku le kala ngole pu fonga. Ka nge yale o. Fa persone fe le tu. Me velana te fai ai. Livi o le loko ke manguia. La tala fo ilea la fa na fa lenga. Young people, the life you are living now is different from your future life. If you keep that relationship, close relationship with Jesus. If aungai le tuala na me alofa o perfecta. If aungai le tuala na me alofa o le apostolo. If aungai le tuala na me alofa o le fai evangelia. Po le leo ma moe. Po le fai a onga. The problem today, o le mele tupu taimini, pe mana o tangata I mea alofa. Ai le manga, ai le pole kele I le onga le mea alofa. Even though you need the gift, it's not the gift. It's the one who owns the gift. Ole mea kongwa nga arki a polo le tau fai mongo mai le loko. And people come, they want to get healed. They come because of healing. They come because of the gifts. And I'm telling you, what about the owner of the gifts? Ai mana e fau oi. Ai ngase. Me valna. O le ala fai mai o fo mai ke o kele ola. O kele I kal fo mai. Ana o kele va ai se mai. The only one I want to see is Jesus. Because I have the eyes of the Spirit. Because the Spirit of God gave birth to my spirit. Now I have a spirit with the eyes of the Spirit to see Jesus in the Spirit. Paula au tatalo e alengo fo mai tangata I uluma. O te lewa au langi. Ke lewa au fea. I talked straight to that person.
His name is Jesus. And I thank God for the word today. Ele o le fau o tātou ia makaukia kākou. Fau oi. Ia makua i lele ia le lua mafutanga ma Yesu. Ai sea, i langa i oso mai lo wika. I oso mai le mea lea. Oso mai le mea lea. Me nawe me tangata. Mai o kukie e le ese le koi ingali. Kere i vai lo pepa mua mua. Atilo, na owi loa lo Yesu. Na owi loa lo Yesu. Not only I know him, but I see him. Mele na whanau for wina, oe a whaitele whanau for wina. You need to be born again. Ta hua i olo whanau for wina. Ina ia e whamasani e te ola I le nganga. For you to live in the spirit. Ili mana ia le teu o tatou tino. Ai le masani o tatou nganga. Ia Yesu. Ai amana ia lo tino. Toi mana ia lo nganga. Oka. Chekia. Right? Tilo ese lo mimita. Ro fia ese le au le lei o la whaangau. Ki nika mai ki au le lei. But I want to teach you how to face with God. That's why God gave birth to your spirit. Milena nin whanau oe ele atua ile nganga. I say, because God is a spirit. Now, if I may Yesu o le waru, I feel mai le nganga pa ia. Ele ilo tatou mata. But we have the eyes of the spirit, so that we can see the Spirit and communicate with the Spirit. Na tatou tala noa le I le nganga, tatou fia I le nganga, tatou mafuta I le nganga. Why? Because the gift of the Spirit, ele ku ua yake oe gift le nganga pa ia. E umai le lima o le nganga pa ia, hanga me alofa. But God used us like tools for the gift. Never imai le wata talo le fai feu le mai o malo lo fa pele o le limo le fai feu. Le ai o le nganga pa ia ia le me alofa. Melanga ele o mai umai kalo hai malo lo. Anga fa pe avatu ia le me alofa bo fatata. Do you want the gift of the healing? Yes, I want the gift of healing. E ke le alu ma ko wa inga gift. Are you okay? Ana fa pe ave le tangata le alofa. O le kau ko le mai o le fa ma, o kau ko le mai o le. Fa la vela ma lo loji mai, ele ma lo loji mai. Mena le mai, o perfetanga ya soia. A sol fenga inga tuai. A perfetta le perfetta. Ai le tau nu. E tau wai ma. Are you okay? O fenga inga fo, fai mai. E tau talinga ngana isi. E perfeka isi. Ai fa masingo isi. Longa winga ele ka wai oe. Ai fa masingo lo perfeka pe moi. So fa ftai o le tau tele ona le fenga inga tuai. Awa ana tatou fenga inga tuai le. Wa tele perfeta le tau wala tau perfeta. Ele se me o fai ai. Melana, I rather build myself to be well established with the Spirit of God. Melia, afaitele ma sani le nga pa ia. Si awi ki fefe, ringo tavu ilea. Bea o tala ia fai so o tala tatou lotu. Nga ufa ngau le lotu, nga uwola le loko. But the moment I saw the hand of God, I thought, I know you. I was born in church. My life is church.
But now I know I don't know you. Please, can you help me to know you? Mana ye tala na ya Davita. Ai mai emang wir kanga kaleo kavik. Angai fawele atua Davita. Ye loa e Davita le atu. Menga ling familia tu o maua. Mai sawa mai ya Mose mai uma o te aku. Menga ngo mai akavika. Mai now I found someone that knows my heart. Rukana le le aku. Mai lef ko maua lo stangata. Makai loro uloko. Si loro li mai le atu mai fai atu le atu. Just close your eyes. Don't look at me. But just close your eyes and lift up your hand and say, Lord Jesus, can you help me to know you? Thank you, Holy Spirit. Holy Spirit, thank you for the gifts. The gift of healing. The gift of prophecy. The prophets. The evangelists. The shepherds. The pastors. The teachers. The apostles. Father, we thank you for the gifts. Yesu Keriso, after you tell our ola wikalesia, ia fau ia mautu la wikalesia, or fau sanga ia mautu il fa'avae o Yesu, or fau sanga ia mautu il whengainga, or whengainga ma Yesu. Father, even though we are Gentiles, we thank you for Jesus. Even though we are not circumcised, matou tangata le peritomeina, matou tangata no ese, faftai mo Yesu, wa Israelu fa'alea nganga I matou. Honor Yesu. There's a sweet, sweet spirit in this place, and I know
Father, we acknowledge your presence with us. After ma te alofa ia te matu. A matu langona o le iai o lo wanganga i le mene. Father, we humble ourselves in your presence. Matu te wha maua lalo yulu. Ma matu wha peane. O ai matu. O ai le tangata wa e manatu mai. O te talo I lau whaamanuianga I o tangata, I lau e kālesia. Ena ia lātou wō mau manuia lo mātou atua. E te whaamanuia I a te I lātou mai mātou umala. I le manuia mātou te loa lelei ai oe. I le manuia mātou te fia e mita I a te oe. Aftai me leif, aftai me alofa, aftai o whamanuianga. Bless your people, Lord, with such a blessing to know more about you, to honor you, to worship you. Mātou te fia ia te o. Tātou malau o fia lo mātou atu. Tamai tu inatu sio mātou atu no o iho. Mātou te le fefefe, mātou te le popole, pe ai lau fio mai mātou. Whamanuia sa moa tama. O le manuia e tu whaatasi lātou. Ina ia lātou I loa oe. O oe o le atua o Samoa. Whape iona e nuku ia Israel. Whape naona a versi o mātou atu. Manuku e fia ia I lau o fia. Tu inatu e kālesia. Tu inatu le mālo. O le pule a matai e whaaianu. Ina ia lātou whaalango ia te oe. Whaia mea uma e le whaia whaata ngata o nu ese. E le whaia whaata ngata le peritomeina. Aia whaia pei o Yesu Keriso mo I mātou. Tātou malau o fio mātou te manuia. O le mātou whala au e ala ia Yesu lo mātou alii. Malo mātou whaola. Tātou alanga whatasi, amen. Tātou alal mai lalo whawhatai. Ia vi ia le li il nei e fiaf il nei auli whawhatai. Turn off tātou camera, please. Whawhatai lau tū te talo atu.